pareman tigo urang-urang bakawan karibana yo saili kasamudi salapi sakatiduran dibilang masoda olunya kejadian daerah Kambang yo pasisian salang yo ado pareman tigo urang-urang bakawan karibana yo saili kasamudi salapi sakatiduran sabanta sakalang olu kalau dan bilang namu kajogala seorang banamu Abu Nasar anak orang di mudik gantiang seorang banamu nan siraham na orang yo padang limo mani seorang banamu Baharudin anak orang di padang cupak dalam daerah Kambang yo nandem bilang pareman nambah tigo gilo kaili jo kamu di lalu inyo disurau makan karuma lamande sorang-sorang cuy itu bana paremanku
Abdi yari baganti hari adola pado satu hari bakatu uyuang Abu Nasare yo apole katole inyo den Abu Nasar Baharudin Saratoraham dangakan bana jale-jale pado baili joba mudi pado bakini merupoiku dangakan yobana jale-jale rancak manuntui alemu kapandaian kawane nanawa baran suele gadang yu kok lah dituntui alemu kapandaian ibarat parak tak bapaga kok nyampang parak tak dipaga kalalu aso kambiang jodawi tapi kok lai parak dipaga gak sari jawi kamasuknyo gak sari kambiang kamalompeknyo kawan Komandang lekato Abu Nasar menjawab sinan yo Baharudin ko iyo kito kabaraja manuntui alemu kapandaian akamano le awak kabaraja tumpak di pareman le nambatigo tasabui dukun di kambang kasadonyo dukun sibak di maru wayaji dukun lati di padang tarata dukun kasim di mudik kambang tapi dapet pengana di pareman kamanuntui kamu di kotolamu oh kadu dukun sari masuk itu oh kalau dan bilang yo dukun sari gudang alemu lekato orang kasinan bana nak baraja tumpak di pareman le nambatigo bule etongan nang kasinan bule de golongan picak la bisa la di layangan ngarun yang sudah kato salasai pareman jalan katigonyo dituju mudi lekotolamu kama alun pareman jalan gadang hati nan tak tabado tali tak tele-tele nambak kacang manje junjung tali tak talalai-lalai nambak anggang menjalan gunung ngalas sarantang la dua rantang cukup ketiga le rantang panjang tiba di rumah dukun sari takajui lasinan apa dukun onde pareman le nambati goyong tatala-tala den bare randang laki di dauran dilati gak salah pareman datang aku wang liye pagi-pagi menjawab pareman nambati go onde apa dan akan mula dalamnya kami pak nambatigo kami nak manuntui alemu pada apa ibarat parak tak bapaga kok nyampang parak tak dipaga kalau luaso kambiang jojawi kok lai parak ka dipaga agak sari kambiang malompe nyo mapae mandang lekato mola rupo itu menjawab sinan dukun sari kalau yo pareman nak baraja nak manuntui alemu kapandaian umanat pacik daolu dalam kalian nambati go tak boleh ganggu mengganggu tak boleh potong memotong tak boleh manggadu dan do kawan tak boleh manggadu oh bini kawan do juang sabab lewang sudah badusana sudah sasuk kumayan kana monyo sudah saguru molakini angku kati labai umanat baruma di kampung koto kok muki yuang paci umanat bati bagong
dukun sari menjawab pareman nambati go. Oh kalau pila gampak kababelo katuko di dalam padi, kalau coy itu nangka elok lasamo sanang dalam hati lepai. Kok siang kadi patungke, kok malam kadi pakalang, hindak kalupo jo janjian mandang akatola rupu itu lasanang hati yo apa guru mulai barajala paremanko nak manuntui alemu kapandaian napo walemu len nambatun tanggu dan tangga ragaji dipaik mato baragel yang dipaikkan yang baradang kang tak taluk dimakan bantu itu alemu nanyetuntui nan nyo jalekan jalan kaduya, nyo jalekan yo jalan kakirat. Kalau dia bilang dukun sari jalan kaduya jale deliau, jalan kakirat jale pulung. Kalau kaduya kadi bilang kate tapucuk bulik kabawa taurek tunggang kemudi bisa taulu kaili bisa tamuaru bisa nyo hitam nyo putihkan bisa nyo ili nyo mudikan batampu boleh nyo iri batampu boleh nyo yang batali boleh nyo iri kalau kaki rat betul puluh dari mana saja mengaji hendak nyo bisa dari atas sampai ke bawah dari bawah sampai ke atas jale dia pak kesadonyo malin peka malin tasawuf tauhid dia pak putri bangana tari pareman oh kabar aja oh kok siang minyo kasawa, kok malam minyo baraja balanjo buru dicari juh. Dicancang tengah tigo cancang batingke tengah tigo tingke kalau dirantang namu panjang dia dipunta nanyo pendek. La barapo la monyo di baraja la sampai baraja mulanyo 2 tahun sinan bakato le dukun sari kalau kapandaian sudang tarimo nak kasadonyo tapi sakete nak dikatokan kini keputusan kang ambil yang kalau mambi nak keputusan iyo dibuki aye kalam disinan keputusan yang kaditarimu tapaso pisah yang do nagari tapaso bacarai jo bapak mandi salamu dalam tempo 3 bulan tapi kok batamu dalam yang tempo 3 bulan awak barala yang salah seorang ko indah waang barala ko indah apa barala ko waang barala yang tababana ko apa barala yang tenayo ngacu itu ketonyo apa guru Ko menjawab lesinan pareman konde apa dengakan mola kalau cow itu nyata papan kaditara mangkuk di Bali.
Kalau cow itulah dikatakan sama sanang le dalam mati dia sudah kata selesai minta permisi o pareman ko kabake mandi le kajo bapak apa kata le pareman ko de bapak sarato mandi kami nak manarimu keputusan iyo jo bapak dukun sari tepaso pisah jo bapak mandi tepaso cara iyo nagari yo dalam tempo 3 bulan tapi kok batamu yo kami dalam tempo 3 bulan kami barala salah seorang itu katonyo masuk itu sinan menjawab mandejo bapak kok jadi nak wang karantau orang karantau indak kadilarang cuma seketik nak dikatakan kok jadi pai marantau lena elo nak dirantau orang bajalan paliaro kaki yang mengecek paliaro lidah bajalan paliaro kaki mencalik paliaro mata inge-inge yang sabalung kanai kulimek sabalung nabi balik dahulu mengkok kang bala kayu lapuk sang pijak yang nabi so banyak di dalamnya iman anak rapalangai anak Pak Wali baru tiba imat-imat lah nak tubuh nampingai jagolah diri kesensaru biari mau dalam pari kambiang koju orang keluarkan alemu na jangan yuang orang bangga akan mandangale kato rupo itu lasana ngati nampareman kalau cow itu ya tarapapan ditaraman kok leka di Bali kalau cow itu mandekatokan lasamu sanang dalam mati lerun yang sudah kato selesai padona malam lesa malam tu lalu di rumah dukun sari besok pagi leka manarimo leka putusan iyo di bukit le ayeka padona malam samalam tu nama tu tanamu lalu awak kecarai le jo nagari awak kecarai le jo orang kampung kok lalu pukul 10 kalau le jam 1 di Maluwati letak karusu nasi badannya le balung tantu denari pagi pareman jago lalu pareman mandi sudah sumbayang sudah minum sinan barang ke pareman ko ondete selamat hingga mati kami nak manarimu keputusan jodukun sari basalam jo bini guru sudah basalam masuk itu bajalan sinan pareman nambah 3 ampe bajalan jo pak guru dituju lah buki ayah kalan di sinan keputusan ditarimu ba itu bana pareman nani kowe lamo dalam betang jalan tiba di buki kalam di sinan keputusan diterima basalam batulah pungguang apa babalik pi kamudi pareman jalan ketigonya dituju pasar silaki silaki tan di dek lamo lambek tengah jalan tak bisa mengong lain tak bisa mencari lain tarikan inyo kelakitan tiba di pasar silakitan di sinan menunggu oto
nanta niat di dalam hati nanta raso dikiru-kiru awak nak marantau ka Kurinci ka Sungai Panu diarahkan indah lamo dan sesudah itu tibola otole dari Padang buskan motor nyona datang tambangan ke Sungai Panu nyo ambil oto di Pareman onde pak sopir bawalah kami ke manompang dan bilang cando sopir oto manampak orang mambek gas kontak gigi di opor rem dipijak oto tagak kamano Pareman ke manompang yo pak awak ke Sungai Panu lata buka pintu di belakang nyo pintu tak buka nyo naik pintu tak tutui oto barangke nyo lai masak padirang di benteng kita letak lah di pamatang lemas ini di roda bagian yang masih kaki roda belakang tinggal daerah silakitan oto menuju Sungai Panu dimain dak kekuri badan tengah malam duduk mangadu nama alun oto balari dari satu porka dua je tiga oto balari kandar yang mandar yang nekasi alui kajaba kajala batu kete lebuni kasih muka datang bunyi lengki saulari oto kurang minyak ditambah kurang selender lelah ditukuk lelitak laparu makan kelapau cuy itu bana lemon dakini malun di lapau nasi inang kok makan bersama-sama membayi oh seorang itu adat orang di lapau Honan di jalan indah dietong kain cawu panjang 9 lepuknya tarampai di tarali dek lamo lambe tengah jalan masuknya di Sungai Panu nyolai oto baranti nyola turun pesisir turun kasadonyo baru din saratoram kamano Pareman kan nyona kamanompang yo kalapau pak pinjai Sungai Panu pai makan oh iyo di lapau pak pinjai Sungai Panu di sini ninyo kamanompang ba itu bana mulakini manompang lalu lah di sinan abiari baganti hari awak bertambah sanseju kepeng Pareman obat tambah bioma Bakato labu yung Abu Nasar baru din Saratoraham dangakan bana jale-jale kepeng bertambah biju rancak tuan su perjalanan tuturi dan taufik ke Jambi menjawab lecando baru din Babu Nasar Saratoraham kalau cuy itu dikatakan nantania di dalam hati nantaraso dikiro-kiro bak duri di dalam daging bak tulang dalam rangkuangan kok sampai janji jo Pak Guru ambona bali pika kambang nyukawane Tarwi lawaang pika Jambi cuma seketik nyukawan dikatokan kok nyampang tarwi ka Jambi kok lelo idui di Jambi kirimkan kabar nang kakang ngampuang mandanga lekato rupo itu bapisahnya di sinan bacarai di Sungai Panu baru din tinggal di Sungai Panu ora hambarang ke Jobu Nasar menuju daerah onan tanah Jambi naik leoto dari sinan dia bilang cendonyo kini dan Abu Nasar jo siram
Lakat tinggal sungai Panu Tami dulu lala dituju dek lamo lambe letana jalan tibo sakali la ditami baranti sama so itu lenan tapaso bajalan kaki lenan tapaso jalan nilirimbo kaman jadi bujang tinggalam di mapatang sinan bamalam Bukit Parantak ka dituju lah sungai Manau ka dilalui lebatang tecong jongkek tak dibilang masuk daerah Tanah Bangangku di satu tiboinyo di bangko sinan bakato lebu yaram bunasar dangakan mona biya bapisa wak disiko biya bacar ya wak siko tarui nasar kini peka jambi biya ambo sainggo limbu tamsi nukawane Ola bapi sabu nasar josiram ram tarwi kalimbu tamsi Abu Nasar tarwi kajambi kota kini dibilang sorang-sorang kini dietung cie-cie dibilang yodolunan siram maalu rampai kini nama rantau kalimbu kanamonyo rantau ko indah kabakep yang kaparak gata nyoba karajo tapaso mamotong gata hidup di dalam rimbo gadang satapaso manaki gata Kalau dan bilang nasibnya tukang potong kok tibo harikan pamane memang kanggala nak potong kok tibo hari paujan gatan ni ndak dapet ju na bedo bana bare makapa tak masuk sadang banse kampung kok tabayang kamarasai Oh di tanah rantaulah bagi tapi sekadar ramas kajerokok lai dapet cando dek siraham itu tinggalkan raham di limbu to bilang si Abu Nasar tinggal di Sipin simpang tigo dalam daerah Jambi kota tuanai yo apo karajo le Abu Nasar maso itu de awak laya do kepeng sakete dapet manompang kajo kawan o apo karajo maso itu gales mokel di kota Jambi Kalau menggales mokel di kota Jambi mula kana monyo kok tibo kapa dari jauh nyo kan datang jo paraunyo bali rokok 3 kali 5 double as rokok di bali nyo kadang-kadang timbakau set masuk itu kalau lemu ju palangkan sawa kalau dan bilang masuk itu sabale tibo di tapi ba itu bana gadang laboga ale tapi dan bilang Abu Nasar di Yo kalau dibilang kini Abu Nasar galesi mokel di kota Jambi tibo kapa dari jauh nyokan datang jo paraunyo bali rokok 3 kali 5 double as rokok di balinyo kadang-kadang tiba kau sep di balinyo
kalau le muju palangkan pokok tigo bali di kapal sabale tibo di tapi kalau nyo malang palangkan tatangko inyo di polisi atau doane nama nangko ya asa tibo menunti hakim nak raso memutihkan tapaso lalu di penjara itu karajo nanyo cungubo tapi salamo gales mokel di kota Jambi balu nado inyo tatangko nyo cali ari palangkan di sinan kapandaian mula dicubokan kalau lari mau kade inyo kalau lah kambiang kade orang baru barangke kamanggale tabuju lalu dan tabalintang patah apa mengkaswik sampai sajo biado polisi jago biado duane di pelabuhan namun inyo tetap manggale tampak lai takatuan indah itu alemu inyo pasang kadang 2 kali nan seminggu kadang sekali dapat seminggu kadang kan lai 3 kali ikep yang bertambah dapat juga nan dia bilang siabu nasar oh inyo letari manggale balam turang gore ate tanggo babuni murai le ate pintu alam ta'azim la curi toko kabadi ali la tentang itu ali kapado barudin onan maalun labu juang lenyo barudin ruponyo sama so itu awak tinggal di sungai Panuh ode awak nak makan juga ode awak nak marokok juga dek kepeng ado sakete kadi cubo manggalela ngado mae Nandi Bali lado jo bawang si pade jo asam kandi di seo timbangan urang di Bali lepi mingkuang dicubo manggale belok balai maalun balai sungai Panuh kadang tibo di karisik tuo kadang lapenyo mula ke kayu arung kadang tibo di pasar sungai Panuh bana sakadar makan lai dape main otio arinyo manggale tumpak dek buyung baru dindek lamo di sungai Panuh barapo lamonyo tinggal sinan lah sampai janji jo pak guru lah cukup janji 3 bulan Tabayang kampung Joilaman tagambar daerah Kambang bule panganan anak babang ali oh dilelang lado jo bawang si pade jo asam kandi timbangan kini mula dipulangkan barangke dari sungai Panuh ke dituju daerah Kambang itulah niat dalam hati olah di Bali le dari sungai Panuh bawang jo kantang lah nyobau sarato le mola taruang perus ala di sandang sumpi masu itu lah di Batari kalau loket oto satu tibo di loket oto dapat manompang jo motor prah sisam namo sopirnya kan iyo orang Kambang masu itu
kalau dan bilang mas itu rupanya Barudin tahu bana dasam kojo Barudin dapet manompang masuk itu jo perah dari sungai Panuoto menuju daerah Kambang di Malowati letak karusu barek ringan tangguang seorang namun noto kata rijuo dari satu opor kadu jo tiga to lebar lari kenal lasar rantang dua rantang katigo le rantang panjang di jalan nindak leka dietong kurang minyak ditambah kurang selender lah ditukuk litak pari makan kalapa undak kalamuan taronyo masuk di Kambang masuk itu Baranti oto di Kambang lah turun guyuang Barudin tarimo kasih dasar banyak-banyak ambo nak pulang ke rumah mandekan duang iyo ke daerah Padang Cupak bajalan cendo Barudin di jujung cendonya sompi ole dari rantau bajalan le samo seorang talita letay le nambak kacang memajik junjung talita talalay le nambak anggang menjalan gunung lasaran tanpa jalanan cupik ketiga orang tanpa andang tiba sekali di Padang Cupak lah batamu jo bapak mandela sanang hati nandi dalam lah batamu jo bapak mande tumpak dek buyung monasi Barudin awak latibo nang di kampung gilo bamanuang kabamanuang gilo kaili jo kamu di lapa pari makan di rumah mande saminggu tiba di kampung dapet pangana masuk itu takana masuk mak di sungai Panua manggalelang aduh daudunyo oka dicubo balik manggalelado daerah Kambang mulakini odek kureta kingkong buru ado sabuah panuri bangalai tiyo ari yo bule pangana yo na manggale ba itu bana le nyoloi maso itu di Bali balik lado jo bawang si pade jo asam kandi timbangan di Bali bana timbangan 10 di Bali nyo 100 lebih mingkuang maalun manggale belok balai olado jo padati batompangkan Barudin jo kureta kingkong buru kalau manggale la belok balai dan kanamonyo hari lasa di Pakalasa hari Senayan di Labuan ba itu bana ka manggale hari Rabaa manggale juo 100 jo hari kami hari Jumat inyo peraimae yo hari 1 di Pasar Kambang manggale lado le mola masuk itu di Pasar Kambang leka namonyo dan bilang si Barudin hari pagi tiba di Pasar Kambang lah dionggok lah dojo bawang si pade jo asam kandi timbangan sudah bagam tuangkan mulai manggale masuk itu kok dibilang tak pakadayan nyoden si Barudin dikida kadai tanawin disuwok kadai simunar dilaman kadai dajusan disinan Barudin kamanggale mae
Balai batang barami yu tapi malang dek Baharudin nanurang layo batang barami urang lamu layu abali tanawin sudah membungkui damunar coy itu pulo tapi kanasib Baharudin gak sawonggo lado tarangago gak sawonggo si pade otak orang Bali tamanuang buyuang Baharudin juala rokok kadi Bali juala ramas kadi Bali aye kopi disiasi lati bodo samo gadang langganan tuma belok balai mae bamanuang duduk samo seorang talialui buaya laju tagele labungo dalam bulan kepeng abila do tak laku bamanuang Baharudin oh di kadangan nah residen di Bangkawalu memerintah di Tapi Lawi ditinggalkan Baharudin sadang bamanung dulu kini lain laka disabui dia alia saketek jalan curito alia ke Padang Marapalam mado seorang anak rangka ayo tinggal di Padang Marah siapa namo pajako banamo laupi sinurjan kalau dan bilang si Nurjani anak rangkayo Padang Marapalam kalau gue daerah Sinan Gasari jadi ketandiangnya Gasari bujang kajodonya ba itu bana si Nurjani bungoros Padang Marapalam mari pagi nyoba kato kabake mande o mande dangakan ngola kini ko kaniyonde hari satu kan balai di pasar kambang kini coiko ladek mande izinkan ambo ope kabalai o mande taraga jani onak kabalai onde kanduang mandangale kato monarup itu menjawab lesinan mola male kanduang apo le kato le mola kini onak kanduang Nurjanina ko iyo kau kakabalai nak jo siapo kau kakabalai nak kau kan seorang anak gadi indak boleh dona oba jalan seorang nak jo siapo kau bakawan menjawab sinan si Nurjani onde mande dangakan mola wak kon loya do kawan nur sehalai kawan awak ros makan lai kawan jani obat tigo jadi kawan loyo mande menjawab mande baju lambe ko iyo kau le bakawan mandila nae pagi kini memakai lana elo dan sampai tinggal agak dari urang na awak orang kayo kece urang na Nurjani
mandanga kato rupo itu sambil galak inur ka dalam nyambi gundar joandu sarato sabun le maso itu letari gadi le kok nyomandi bilang upit Nurjani sadang de untuk arah gadiku sudah mandi naik ke rumah. Oh disikik rambut elo-elo kalau rambut lah si Nurjani kadang bilang dagang di sini nambah sikit sambil ke pintu babadak di dakok camin nasi badan balun letantu kalau nyosembah dek nalangain oh babadak dan bodompor alui badak bare pembuang daki badak dingin pambek palu tiuk dia agak indak jadi dapetnya sembah dek orang jauh oh laki lah baju nyona rancak laki lah rok nyona kambang berpakai barang perhiasan nang takilek cincin di jari hampir lontin di dado tagayik subang lah di talingo galang berpakai lah suuk kida indak tangguan lagak Nurjani awak orang kayo kata orang selop laki tas diambil baulang balik bacamin baulang balik babada awak narancak lah kata awak tapanaman de masuk itu iyolah rancak anak awak iyolah mani si Nurjani itu mik mandam metalu buruang batinya jirui pari-padi pinggang secakam ya tiga jari-jarinya maluilah si gulanda muko nambun tak daun budi nangkok gigi susun nang pisang talingo talipuk layu bulu mato samui bayi yang pancali endam maka padam celik mamuti orang kayati orang surang tipai kabalai kapasaju pagi hari gigi putih kuku bayi naik pinggang secakam tiga jari batang maya kata bakata kalau dihitung tiga kata sekata tunangan buku sekata tunangan paluh dan sakata dan tak sudah dijati awal tak gantuang di bawah talago cino baku pie ampiaran di padang urang mampiang padi mudo oh mali mandele sanang mana kunun ko ati rang nampunyo na minta permisi bagaimana turun Nurjani dari rumah kalau nanggadi turun rumah mani-mani taburan di gurun mani nansa sampailah kapucuannya kalau nanggah adile koknya turun bagalu ileh engganglah dirusuannya ayam dipawin dan narang pondok nambah gati tinggallah di pawitan kalau nanggah adilah kamalenggo linju nanti yo onde pasan dia rumpi saru inde di bawah tabiang di sinan udang lemanggul lampai mali rambut karu idikan yang pareman banyak alena main tai kabajalan ke pasarami di Japicah andole kawan-kawan nanur sehande sudah di Japik narosma nyojapik pulo nambah tigo onde pai kabalai la dikidah Rosma bajalan di suwo onde lei mair yang kan di tangata Anala si Nurjani nama nuju ke pasarami ari batambah onde paneju kain cawa panjang 9 laput tarampai di tanah lidek lamo lambek di jalan tiba di pasangan rang
Satu tibo di pasar Ami bajalan cando nanggadi nambah tigo bajalan juo maso itu tiok gang sudah ditampu tiok kelok kanyo jalani nyo bujur nyo balintang iba itu benar nanggadi kok ke pasar kalau nanggadi kok ke pasar tas sorong kalau oslau mai satu tibo di kadai lawu hidung berpakok masa itu bekot sambai makan di rumah tu lo pangana masa itu berjalan dalam pasar ota sorong ke kadai lado mai oh ditinggalkan nanggadi nambah tigo to bilang Barudin dan tokelado sadang bamanung oh di kadayan gak saonggo lado tak rangago gak saonggo si pade tak rang bang yo sadang bamanuang le manuang juo sadang de untung le maso itu pindah dirantang panjang bana kaden bilang dagang di sinan nyolayangkan pandang menjauh nyotukikan pandang nanampi tempat nagadi lalu tiga orang apo pangana Barudin padu awak indak jua Bali rancak disuruh Bali lado dek pajako kok lima Bali bola kok indak kaba apulo tapi dinamonyo bana awak ndak tahu di pajako kok pajako tahu jo awak namonyo bana nantak jale Ranggadi lalu di laman kadai maso itu bakato labu yuang Barudin apo katonyo tokelado hai bali lado as cuy itu katonyo kini tumpak de upi si Nurjani indak namonyo nanta imbau indak galanyo nanta sabui orang gadi kalalu sajo nyoi tapi na Barudin tangkaju mola masu itu apo katonyo barang kini Barudin balila sela doambo balila yusela doawa nak balado kau pagi ko itu katonyo tokelado ndema mandanga kato rupo itu maalun dagang si Nurjani pantang mandanga kato sereng pantang mandanga kato padi babali dani babali sinan bakato si Nurjani Barudin nangakan mola pura ndak tahu ang jo ambo nanambo tahu jo angkan waang si Barudin dan urang jangan dipagara-gara kan pulokan waang anak urang padang cupa le tantu mola diang Barudin iko nanupi si Nurjani anak rangkayo padang marapalam kalau buik daerah yung padang marapalam gak sari gadi ketandianyo gak sari bujang kajodonyo bungo kanango padang marapalam ayuang jangan urang ampagarakan Barudin nanambo tahu jawaang kan waang anak urang padang cupa kan jangan waang basombong pulo Barudin balun sakidambo abu urang gae waang doyuang oh balun sakidambo abu urang gae waang kaniyo indak manusia cincin ndak tahu waang dilungganyo mikin ndak tahu ang disukanyo waang nanindak yuang manusia anak min caca si min caca anak sing nyarimbu anak min kata kambiang utang wayo dari idiwang sembarang urang sajo yuang nangkam pagarakan makanan nanggang jadi makan lo kali pipi yuang tercaki awak tu katonyo si Nurjani
oleh tantu mula diang baru dinai kalau tumpak di badan waang lah baru dinai laki di jari mau jengkengkan laki di tangguh mau kiraikan kok tabau ambo antakan ndak kepatui ambo jodoh waang do baru dinai ke kalang kaki ambo tak kepatui do baru dinai dan urang angau pulo le tantu mola diang baru dinai kok santano lado ko baru galewa ang la baru dinai kapambali badak sajo le tak cukup do baru dinai Oba itu kato si Nurjani ndak tabado mamang badan o jani lepai jo kawannya o taman wang buyang baru dinindak tabado ibu hati o ruponyo nang kawan semua manggale jo baru din ruponyo bakato tanawinan sabalakida datanawin kaniyo gak pagarah Baaka babarudin tadi lapuang dulu ayam pagi-pagi mayuang ela dapet katan dak bakaram di O mandanga kato danawin ga ibu hati barudin ayemato tagenang-genang o danawin udah kenalah tahu juo madai duit bapak orang mularat duit mande orang musikin madai ya usah kabulu ramang indak madanawin kamano baleh dai boy wikan yo danawin mandanga katorupo itu menjawab munar nanti laman onde baru dindang akan mola dina sampai ibu banat yang beta boy bolo ati udah diang dina gaba di laman tansi di rumah malin sultan o saba lawa ang mananati ujan jopane babalesan Yo ado pareman tigo urang bakawan karibana yo saili kasamudi salapi sakatiduran kaset lanan kaduo
parusuetuan kota daga tolong pasankan atingan jangan yo di parusuetuan kota daga tolong pasankan tenang-tenang lawi si boga kapamara di muaro opa sanang-sana di rumah kamilasan saindejo untungnya sanang-sanang sana mandanga kamilasan saindejo untungnya nan batamu di tati ayah nang kaliki di tangah ladang kondak batamu lah di pasisir jadi kami kasinar padang kondak batamu sana lana di pasisir jadi kami di sinar padang Yonan dibilang Barudin sadang di pasanyonan rami oh indah tabado mamangati ruponyo bakato mola kawan seorang lain iyo si jusan maso itu namanggale sabala suwo bakato inyo nyolai o Barudin dangakan mola dangakan wana jale-jale kalau tibo di badan ambo kajadi rupo tadi tak ame yuang buka diasa tak kayu janjang di kaping kondak talok mola kini kalau ndak tajapu ikan malu yang dipasakan bangko rancak perai manggale lado yang rancak hitamkan pasakan bang yo rancak hitamkan pasakan bang perai manggale salamonyo yo itu katonyo masu itu mandanga kato rupo itu pane hati buyang Barudin tasingguang karuntumi yang talajang hati nambalado merah sekali batu mungko ne bilang dagang Barudin dirangui tali timbangan disusun lado jo bawang si pade jo asam kandi rasa buah sajo masuk kagoni masuk itu diimbau cando tukang angke unde udo dan akan mola tolong angke lah doa ambo tompangkan di lapo nabi perai mangale sariko badan nang kurang sehat bananya Onandem bilang dagang di sinan nindak dirantang panjang bana Dem bilang si Barudin Rang baerak kakak balai na Barudin babalik pulang Indak tabadole mamang hati na nambah jalan babalik pulang Paluku di gara alam di pancuang kalam lah diantakan dirasu indak di tanah alam baroya bumi nyo pijakan satu tiboy nyo di rumah ananyo ambil lapik nan salai nyo bawa lalu dek Barudin matonan indak namo lalu onur jani
tabah yang jula bagian dek lamu mato tanamu lalu tabayang rumah guru winyo yo nandi mudik koto lamu banamu pak dukun sari jago sekali dari lalu bakato kamandekan duang omande dangakan mola ambo kamu di hari kini yo ke rumah guru ambo yo ke rumah pak dukun sari badan nang kurang sehat bana bajalan buyuang baru din dituju mudik koto lamu kabajalan talita lita akatalita taletai letai bakacang mamanje junjung lekat talita talalai lalai nambah anggang manjalang gunung Allah sarantang luo rantang cupik katigole rantang panjang nandek lamo lambek di jalan tibo di rumah dukun sari otak kajui apa di sinan onde barudin mula kironyona o sadang pabiloang o dari rantau barudin menjawablah buyung barudin lah seminggu pak awak tibo disiko dicubo manggale lado dibao manggale belok balai kadang tibo di balai lasa kadang-kadang ambo kemudi kadang tibo di pakan kami kadang ambo yo di Labuan hari Jumat ambo perai pagi tadi pak manggale di pasar kambang yo sadang manggale gale juo mapai lalu nak gadi 3 orang Nurjani namo pajako anak rang padang marapalem disuruh bali lado de inyo yo pai dapeknya caci maki badan awak pak sampai kaburang gai ambo balun sakidai nyo kece inyo yo pai oh kalau tumpak di badan ambo laki di jari kanyo jengkiangkan laki di tangguh kanyo kiraikan dapat pi ambo jodoh jo inyo dopai kakalang kakinyo ambo ndak kapatui dopai itu katonyo masu itu kok santano lado gale ambo kapambali badaknyo sajo le ndak cukui dopak kini cuy pola dia pak tolong japuikan pak oh bale ambo yo pak mandangale kato melarupu itu menjawab sinan dukun sari apo le kato masu itu onde barudin dangakan mona kalau indak yuang ado barado tak timpu do yuang basaranda kalau indak ado katuanan salah di maurang yuang kaberang sajo cubo angkat tokan bananan sabananyo baabana kece angka padoinyo menjawab buyuang barudin onde apa dangakan mola ndak ado do pak kecewa cuma itu nyopai kecewa balilal asela do ambo balila yusela do awak nak kabalado kau pagi ko cuma itu nyopak kecewa dapet berang nyokambo pak oh mandanga kato barudin tagala sinan dukun sari oleh apole kato sambil galak akan yo salah badan nantu barudin mungkin kalado anak orang saranca itu tentu berang orang kawaang uang anak orang nangkang lado itu katonyo masuk itu oh tapi sakete nak dikatokan kalau iyo wati yang yuang talampau ibu bana kalau wati yang talampau mamang bana pabilo juo yuang pandape ang cubokan yuang cubokan pandape yuang malam beko kalau ndak talo yuang sabuka ko ulang mengaji gak 2 tahun lagi
yung tapi nawaang jangan nak ragu bana dangakan lebana jale-jale dangakan bana yang dikatakan anak Jawa nak pandai baranang podong kakinya dek buayo angkat tatap dinasanang apa manolong jauh sawo yang itu katonyo masuk itu odang akan bana jale-jale nak orang yang disuli air kepasa membalik kain wa angkarajo beko dinalai apa manolong dinambatin kalau soal kaduya nan biasa yang balun namukin danga diwaang dikatakan kate yang terpucuk bulik ke bawah taurek tunggang kaili bisa tamuaro kamudi bisa taulu bisa baitam baputiakan batampu boleh bairi batampu boleh bajinjang kok batali boleh bairi maju angai antah kok sainggo iko kangate nyobarudin lasana yawati barudin apa kanai kamanolong hari batamba sanjoju hari malam barudin makan sudah makan hari malam jam sabale malam barudin duduk bamanuang guru keluar dari dalam oh membawa gas yang tingkura membawa gas yang nampusako bakato sinan dukun sari barudin dangakan mola manggasyang lawaang malam kini ko lagasyang nampusako deyang la barudin nyatokan diang yuang sabalun nyato rupokan balun kata rupo tabukan hakikat jo maripat kana yuang pandapek diri hilangkan tubuh nang kasa elo yuang tubuh nang alui gas yang nyawa di barudin dibaka kumayan putih karatan kumayan baru yasuk mandulang kaudaro diasuk candonyo gasyang onde gasyang pusako disuruh disarayo malam kini pai manjapui candonyo sinurjani kok lalok tolong jagokan nang kok jago suruh lah duduk kok duduk suruh lah tagak kok tagak suruh lah datang kemari gak sabanta cuy itu bana masu itu disangkuikan kampu kaki gas yang dielo masu itu kadem bilang buyang barudin manggasyang sambil bali barat kata orang dahulu bapantun kata orang kini apa katonyo diri oh Baharudin
nak tarui juo kailalang Nurjani datang gak sabanta de udainda dedi kata jangalang lan Nurjani Nurjani onde Jani datanglah kau Jani si gula tadi kujuang aye luri jalannya karang tanga obake ta tang laki tan kok batama nahan hati mungkin nancuesa mojo aye mungkin sansaisa mojo tanah badan jo nyawa oh manangguangan lah Jani yo Jani bunyi gasiang dari mandari bunyi gasiang dari gua madang kadang-kadang di awang kadang-kadang di bawah angin kadang-kadang di di dalam tanah kok lalu Jani tolong jagokan kok jago suruh lah duduk kok duduk suruh berjalan kok datang kemari gak sabar antara Nurjani Nurjani onde Jani oh Jani nyatukan sabalun nyatu nyorupokan balun kata rupo tabukan hakikat jo marifat onde Jani onde Nurjani ko kato di kato panutri itu kato nyobar udin alang lawi alang temika baranak sembilan iku di dalam lawi siampati karangui anati jantung Nurjani oh sedang tidur dan bilang buyong Baharudin sedang menggasiang-gasiang juga guru keluar dari dalam ledekan duang bakatola sinan apa guru Baharudin dan akan mola kalaman hurui nak pandape apa yuang lakanai komasi Nurjani baranti lah yuang waang manggasiang nak kalau ang tarui ka manggasiang anu yuang namanciyo anyang yuang nabakato takunci yang goto katujuannya urang akhirat nambah punyo badoso waang pada Tuhan na oh tapi kok sekadar nak pengajaran alam Baharudin tapi kok ang ndak percaya lihat buktinya besok pagi mandang katua Pak Guru labarantinyo mangga-gasiang disimpan nanyolai marokok sinan Baharudin nambalam turanggo wate tanggo babuni murai ate pintu alam ta'azim curitoko kabadi alia tentang itu alia kaupi si Nurjani kola nan sadang nang kabaku nan sadah sadang kaputih kandak Nurjani kini Baharudin nambalaku pinta Baharudin nalabulie iyola kanai oh si Nurjani lakanai Nurjani
jani tengah malam awak nan sadang lalu lama mengantak diampu kaki membalih kau ubun-ubun badan ona nange dingin kok kapalo raso kakapiang tio alai bulu kasakitan o maerang inyo kasuwo maerang pulo nang kaki data bayang barudin o tokelangan aduh tabayang barudin tokelado anak urang di pasagompong ke pasabadi 50 yo bedo katoko tadorong laga rumi o maelo surui tapaki jani tengah malam nyo jagokan mande kanduang hinyo onde mande jagola mande dari lalu yo mande mungkin kamati anak mande onde kok kapalo raso kakapiang to alai bulu kasakitan badan ona nange dingin yo mande takajui mande tengah malam monde nak kanduang Nurjani na diapo kauna hoi nurna o baluna dos sakit rupo ikona pona salah pada badan pona rusak lana pada diri ona yo tumpah de upi si Nurjani biala tinggi jari ampunai memandang tarui kapungasan bian de kanduang nama nunai rasio indah mak bakabakan oh manangi maluluang panjang nyoki pecando di mande kasumbo bawa baranang kalalawalan ti mato nyokok kanai kipe lai gak sanang kanai tawa honai bisonyo tapak ja ani tengah malam oh mande ndak takau dolende sakit badan mungkin kematian nak mande kada olu janik kaki rande kata tagak mejanan duonde kasalamat jani de kanduang mandang kato anak kanduang manangi mande tengah malam onde jani Nurjani kato mati nang kau baco na kau sorang nyona namande aro awi katampe nak minta air lapa katampe minta nasi na kok mati kau bakini sia mau ni rumah gadang mana kabalumui jalan katapian mande josia lena kau tinggalkan mana mande dari lanakan duang mande dah suko nina cek tega lana yo jani Daila kamanekan duang dijagokan abak Nurjani ndak tabado paniati yang dia awak jago lah awak dari lalu kau nak dapat sakit payah awak lalu kalau sehat itu katonyo mandekan duang Olah jago abak di sinan carilah dukun nanggap pandai ube dan bilang cando abak Nurjani lah hilang aka jago lalu lah baturunkan kureta rangancak diracak kureta tengah malam dicari dukun
oh pandai ube mae de abak talampau takui le anak nang kamati batigo dukun sakalinya imbau samo kanai ate rumah nanti iyo dukun satir nan sorang dukun maanir nan sorang iyo dukun PO samo malape pandape ate rumah ruponyo tibo di dukun satir mola kana monyo nyo minta cando waye putih nyo minta pinggan nan putih nyo cali di dalam pinggan nyo tawa cando di sinan nyo nyatokan sabalun nyato nirupokan balung kata rupo nyo tabukan nakikat jomaripan nyo kana pandape diri kolak nansadang nangka baku sadah nansadang nangka putih pinta nansadang nangka balaku kanda nansadang nangka bulia Maripat tabu maso itu tabayang buyuang Baharudin dalam pinggan sadang maelo elo gasyang yo sadang maelo elo gasyang ba itu bana le maso itu dan bilang dagang dukun satir tapana cando pak dukun kola jale nak buah dukun oh sari candolai mola dukun satir antaro satir jodukun sari urang kosa pangguruan anak gua de dukun sari nama ngarajokan tentu anak lo tibonyo di dukun sangatir ndak mungkin jo anak mola kabalawan ndak mungkin kamamulangan bale ba itu bana mola kini dan bilang dagang di sinannya imbau abak si Nurjani sarato mande Nurjani onde abak jani dangakan mola sarato mande si Nurjani iko bukan saki sumarang saki iko ado katonyo Nurjani tadorong di pasarami kabake Baharudin toke lado kinilah saki si Nurjani odang akan lebana jale-jale kami ndak pandai mau benyo japui labuyu Baharudin ya utang ke Tuhan minta tobat utang ke manusia minta maaf kini coiko mola dia bak jani oh japui labuyuang Baharudin konda ado di padang cupak japui karuma guru inyo iyo karuma dukun sari tapi kalau nanamu Bapak Nurjani menjapui Baharudin kami di sekolah petangan ndak bisa kami mau be nyonak mau tunjukkan dukun nang mau be dukun si batu di Marwai Haji dukun lati di Padang Taratak dukun kasin di Mudik Kambang tapi konak bayo yo bana konak bamulangan bale mona bak jani japui ku peto kebayang pasar baru singgayu merelo re kotor apa kami di sekolah petangan mandanga katurku itu menjawab abak Nurjani onde dukun dan akan mola kami ndak akan membalik dukun
kola la cega anak ambo makune Allah tu makunda kamambale dokune badang kami anak seorang tongga babeleng kok mati anak nan seorang desia kami bara anak makune mandangale kato mona rupo itu kalau lena namu rupo itu japui labu yang baru dindem bilang abak lasin Nurjani diturunkan kureta malah kini nandi racak kureta tangga malam badati uni kureta mandari uni lonceng gadang lasaran tang ledu orang tang dituju rumah mande baru din kapadang cupak masuk itu lasaran tang ladu orang tang cupik katigole rantang panjang tibo sekali di padang cupak batanyo inyo kamande barudin olai kok di rumah ni barudin onan menjawab inyo di sinan onde kini coiko mula dia bak jani baru dininyo ndak di rumah dari kepatang inyo di rumah guru inyo yo di rumah dukun sari onan dem bilang dagang abak jani dicari ke rumah dukun sari diracak balik kureta dibaya jalan maminte dibaya jalan mamotong patui diracak lala kureta lanyo racak patuinya sandang lanyo sandang patuinya jolang lanyo jolang abak itu bana le abak jani indak dirantang le panjang bana ruponyo dem bilang dukun sari duo jogu yuang baru din sadang maminum kopi yu oh dilayangkan pandang nan jauh batu kikan pandang nan nampi tampak labak si Nurjani bakato sinan dukun sari oh barudin dan akan mula die buktinya pagi kini na ikona nabak si Nurjani na oh ikona nabak si Nurjani ladang bilang bapak di sinan dipicik rem sepeda masu itulah turun sinan abak jani bakato dukun bagulambe onde abak jani mola kironyo tatala-tala bare randang mola ke di daun dan jilati gak salah abak jani datang apa dilihat pagi-pagi tu katonyo dukun sari bukan ambo pun kinari sajo kinari tumbuh di pamatang bukan ambo kamari sajo oh gadang muka sui nambah jalan makune oh anak ambo kanado seorang banamu pi si Nurjani iyo tadorong mulutnya di pasarami yo kabake barudin kini lesaki anak ambo makune tolonglah ube anak ambo makune anak seorang hotong ababele yang nyokun mati anak nan seorang makun ojo siapa ambo kabar anak lekun dan bilang cando dukun sari berpura-pura kabarudin apa le kato dukun sari ende barudin dan akan melampangkan yuang anak orang dan bilang si barudin tabi gagoknya masuk itu apa le kato melakin ada ndak baba salah ro pak cuy itu kecilnya masuk itu akini cuy ko diang barudin biya basalah tak basalah tolonglah ube anak orang yang onanyo kode guru kadalam ba pulo nak mau be orang balun mencubo mau be orang talabi-labi Nurjani ko
kalau tiboang di sinan minta dingin setengah gale doanya kan alado kadiuang nyatokan sabalunya turupokan balun tarupokan napa disiko di sinan wang manawa pisaweknya pak macen yuang cuy itu keceknya kini izin dape atila sanang nambarang ke apa anyolai abak jani nak raso bakureta barudin bagonceng le di belakang selamat timba tinggal guru ambo selamat jalan barudin dak dirantang le panjang bana tarika rumah lasin Nurjani dek lamo lambe letang jalan tibo di rumah lasin Nurjani tetagak kureta lah di jalan menan napak naik jo Barudin satu tibo dia te rumah kironyo batigo dukun nan sekali dudu iyo dukun nang gadang-gadang saju olah duduk pulau Barudin letagala sinan dukun satiro Barudin dang akan mola bermacam-macam karajoang Barudin menjawab buyong Barudin tu mangalo ambo pak ambo nak basalah pak cuy itu katonyo kini nam menjawab dukun bagulambe onde Barudin dang akan mola jan apa lo yuang nang ota da olu makan karak dari waang mabu yuang kini cuy ko la di waang dang akan bana jale-jale tolong laube si Nurjani Barudin onan menjawab si Barudin onde apa dang akan mola sadang apa nan dukun le tak bisa apa mau be kunun ku ambo indak dukun menjawab si nan dukun satir o Barudin dang akan mola ko ganji ko masaki pajak ko ne Barudin guru patui panu bolimbe pandan tajamu di Subarang 700 yo dukun kamau be kotak dewaang tak kasanang do Barudin onandem bilang buyung Barudin bekato ke dukun satir onde apa dang akan mola ko iyo le ambo kamau be ko iyo ambo nang kamambu isuru kaluar nang sakit tupae mandanga lekato rupo itu menjawab lasinan denanyo lai iyo kaninyo dukun satir mano dek mande jani suruh keluar lah si Nurjani ko iyo nyo kadiube sinan dan bilang mande jani malenggok pai ke dalam monde nak panduan jani nak keluar lah kau gak sabanta dukun nambah suwo kajo kau nak dukun ketek bana nama imbau nak mandanga le kato mula rupo itu de awak nak bau be juo de awak nak cegak juo tapas Nurjani nang kalua maalun le sadang sakit maalun le sadang sakit lenan baserong jo kain jauh kapalo bakabe jo salendang barapo sangi Nurjani barapo lete kalua le kata dayu pinggan lama le tagula pejari nanalui bajalannya dari dalam dan bilang upik Nurjani satu tibo nyo di luar duduk basim pueda kok dukun Odem bilang dagang di sinan Barudin lan yang sajo Madem bilang si Barudin lan manaku sajo masu itu Nurjani lan manaku pulo Rang si mabu ke batu sangka nyobuwe kopi pakai gulo Sungguh manaku maning ada rupo Nurjani ta bayang juwe Ko iyo le ambo nang kamau be minta dingin setengah kali
Nyo ambilkan candoi dingin masu itu. Nyo agikan ka Barudin malun buyuang Barudin dek nanukun ang kadang-kadang sajo duduk suak kita. Bakato lasinan Barudin apo katonyo masu itu. Mau cuba menawa apa cuy itu katonyo kini nyo tawa ube dek Barudin nyo nyatokan sabandu nyato nyerupokan balun kata rupo. Kita buatkan nakikat nyo maripat nyo kana guru di mudik kotolamu maripat tabu antem tibo minum kana ye kopa tigo ragu pa Olah nyo minum kana ye ko tigo ragu Nurjani dangakan olah minum aye ko nak tigo ragu malu nupi Nurjani de awak nak cegak juo di minum aye tigo ragu ba itu banasi Nurjani ndak kalamo antaronyo 5 menit baru antaronyo satir bakato kan Nurjani apo katonyo dukun satir ba rasonyo badan kau na Mandangale kato mula rupo itu menjawab sinan Nurjani apo katonyo mula kini ayo le ndak baale do paale hilang sakit kepala Jani cuy itu katonyo kini napa balik badan Jani conam biasa lipa cuy itu kato si Nurjani Onan menjawab si dukun satir ko iyolah babalik conam biasa ganti ajaran di kau nak sakali ko iko mana dari apa anak kau kan seorang anak gadi ndak boleh kato piak ta lompek-lompek ndak boleh mului ta dorong-dorong biari mau dalam pawi kambiang ko juo kaduakan urang dunia banyak kiramat biai dan akan bana dek kau nak jale-jale ganti ajaran sekali kau kan seorang anak gadi Bajalan paliaro kaki mengecek paliaro lidah mencalik paliaro matu inge-inge nak sabalung kanai kulimek sabalung nabi balik dahulu mangkok ke dibalah kayu lapuk sa kopi jak nambi so aduh di dalamnya nak iman anak rampalangai anak pak wali baru tibo iman lah tubuh nampi ngai dana jagolah diri kasansaro lan Nurjani menjawab sinan Nurjani onde apa dan akan mulai yo ganti ajaran di Jani sekali ko pai ndak apa buwe le do pai ndak kawa ulang-ulang le do pai ndak takawa di ne padi rasue pak cu itu keceknya si Nurjani Nyoi bawa abah Nurjani abah Jani serato mande Jani dan akan bana jale-jale namu kasui iyolah sampai nandi ube iyolah cegak nandi ama iyolah paca kami minta permisi balik pulang menjawab abah si Nurjani apo le kato masu itu ko iyolah dukun nangka pulang Barudin tinggalkan dulu Onan bakato dukun ka Barudin Barudin dan akan mola nyoganji komadiang Barudin ba ibarat mandi di pincuran manonan sudah dahulu pulang dekarano apa dahulu tibo apa dahulu balik pulang itu lekato dukun satir kepeng jobare lah dibaginyo tepono buyong Barudin nak urang diangke ke pasar sedang pukul 2 lah jale awak nama ube isyarat apa ko membagi 3 tapi di Barudin indak babana dukun lapayo katigonyo tinggal Barudin Jod Nurjani sarato bapak jo mande namun rokok disuk juo namun kopi diri juo hari badaro hotenggi juo dei
itu Barudin duduk sabantang oh apa nan sadang bakarajo daun nipah sadang tabang kalai itu lekato apa kini lah turun apa kamungko indak lama sesudah itu namande bakato pulo Barudin duduk sabanta jawi na balun mande alia do Barudin ona Nanabak turun kamungko mande manyeloso kabalakang tinggal Barudin Jonur Jani Obakato pi Nurjani yonde udah Barudin dangakan mola dangade udah dikatokan yota dorong mulu ambo di pasarami yo kabake udah Barudin madai kini bari maaf awak de udah mada bari maaf sekali kini indah kajani oh gue lai dodai menjawab buyung Barudin Nurjani dan akan mola mengapa kau minta maaf dia itu biasa ada duya madi odi pisang rajo di pisang babua pisang dingin mayun jantung kok nang kayo orang ajang tua madi ambo banse sesojo untuang la Nurjani mandanga kator itu dan bilang dagang Nurjani onde udah dan akan melayu bagi maaf jani udah sekali kodai dan akan bana di udah jale-jale mada kok tanian hati bapak mande atau nini sarato mama nak mencarikan ambo suami selain dari udah Barudin Jani dari la doda jona lain dodae opa doa kawin jona lain di atas siratan apa galian bagalui sedok jota bilang tetagak mejanan duo jani da oluda kakirat mada menjawab buyung Barudin manga itu nang kau sabui la Nurjani dan akan bana jale-jale kalau tumpak di badan ambo la Nurjani laki di jari orang jengkengkan laki ditangguk kau orang kiraikan kota bau kau orang antakan dak kepatui ambo jodoh Jani kekalang kaki Jani ambo nak kepatui letantu mola di Jani kok sentano lado gale ambo majani nanjo apo pembali badak kau madi kaseso Jani de untung ambo jangan ambo onang kadia ambil la Nurjani oh manangi upi Nurjani kok nak namu kuda jawab mada biar Jani bunuh pada Jani mada menjadi tangi hati rumah menjadi tumbuhan dam dado menjadi kini ranggunya abu dapet sebuah pisau ketek nyelagak buyung Barudin kono namu dah jawab biar dah mati awak gini ko ngamuk je koleh hati itu kecek kini ndak tabado masuk itu nyosambui tangan si Nurjani oh jangan Jani membunuh diri dia jangan Jani dia membunuh diri dan akan bana le-jale kadang bilang dagang di sinan gabak-gabak di laman tansi di laman rumah malin sultan sabah-sabah Jani menanti oh untuang mau sampai di perjanjian na urang sungai Barame tiok mandi barang nang juo Nurjani usala came barang Jani kapulang juo jangan Jani membunuh diri menjawab Jani masuk itu kau nak dapat cinta Jani tadi lalu pisau kawan itu kecilnya kini Barudin lah galak saja dan bilang dagang di sini nindak tabado oh senang hati
itu bana udah kamu dia dulu hari kini Basalam Sinanjo Nurjani tinggallah dulu Pulau Talam Pulau Tarika ketiga pulau bentuk tagi Jawa salam Nurjani tinggal udah kamu di Ariki Akini Oh turun Barudin dari rumah tapana Sinan Sinurjani ndak tabado maso itu Sailang-ilang dari mato salupui-lupui pemandangan Barudin dicalik juo para mato jatuh ke rumpui tiba di rumpui bilang-bilang di mato Nurjani nala lupui di hati nani ndak kunjung hilang Otarwi kamu dia kotolamu bajalan buyong lebar Barudin kadang hati ndak tabado balik kenal kata japui bajalan juwo sama seorang kadang-kadang balari ketek-ketek supaya tiba di rumah guru Indak kalah moden antaronyo tiba di rumah lah dukun sari bakato sinan dukun sari Onde Barudin dan akan mula Ba'a kabanyo si Nurjani menjawab uyang Barudin kok Nurjani pak iyo lah cegak mapa tapi nyo minta kawin jawab apa kalau nak namu awak joi nyo kamu nu diri kecil nyo pak ko ilang kadang dia pak acu itu katonyo kini nan apa lagalak sajo onde Barudin dan akan mula nam biaso yuang Indak namuki do yuang kalau kaduya kang tanyo yuang batali boleh bayari batampu boleh bayinjang bisa bayi tambah putihkan anta kok sainggo iko katehnya yuang Ola sanang yo hati lay Barudin namalu ala tajapuikan namalu sudah tatuntuikan dan bilang dagang si Barudin mulai manggale kababali manggale lado ho di pasakambang Manggalela do kawali lasanang hati Barudin abiari baganti ari Oh indah kalamu antaronyo dan bilang dagang di sinan ditinggalkan si Barudin tolie mandejo bapak si Nurjani sarato nini kajo mama nak mencarikan suami si Nurjani nak mencarikan laki anak kandung nak mencari minantu bapak mande koi lata sabui orang kasadonyo lata sabui pareman pasakambang cukui pareman nanta baco laikan sopir nanta baco lai si Ali nanta sabui lai si Abu nanta baco tapi tibo pilihan ke Barudin Oh tibo pilihan yo ke Barudin lah didatangi mande Barudin ruponyo suwai cando paretuangan bajanji kini yo gak lamu Oh barapo lamu bajanji dekarano Barudin sadang banse dekarano awak tak bakep yang bajanji tigo tahun padi bajanji 3 tahun padi ba itu bana batunangan dan bilang dagang si Nurjani hati batambah sanang juga kadietung